Καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω να με ακούτε. Λοιπόν, καλησπέρα στην παρέα, καλησπέρα σε όλους παιδιά. Τι κάνετε? Τελευταία στιγμή είπα να μπω, να δούμε το τέτοιο. Δεν έχω ιδέα πόση ώρα θα κρατήσει, να σου πω την αλήθεια. Το ψάχνα κι εγώ, αλλά άμα λένε ότι θα πάνε σε 4 studios, να δούνε, να μιλήσουν developers, συν εκπλήξεις, συν και αυτά, δεν θα είναι κανένα 45 λεπτό, με 1 ώρα, κάτι. Πιστεύω, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος παιδιά, αλλά κάπου εκεί. Τι λέει, τι κάνετε? Εδώ πέρα σε 22 λεπτά ξεκινάει, οπότε είμαστε ok. Ωραία. Λοιπόν, τι κάνετε, πώς είστε? Ευχαριστώ που μπήκατε όλη τελευταία στιγμή, μιας και τώρα βρήκα χρόνο, τελευταία στιγμή, για να μπω κι εγώ, να δούμε λίγο τι θα δείξει το Xbox. Μάλιστα τώρα έβλεπα ότι βγήκανε και τα previews του Assassin's Creed Shadows και ήταν αρκετά θετικά τα περισσότερα, μπορώ να πω. Λέγανε ότι έχει βελτιωθεί το παιχνίδι. Μάλιστα εδώ διάβασα ένα άρθρο του Eurogamer που έλεγε για το καινούριο hub που θα έχει το παιχνίδι, το οποίο στην ουσία θα είναι αυτό που θα συνδέει όλα τα Assassin's Creed. Άμα τα έχετε εγκατεστημένα, θα μπορείτε να μπείτε μέσα από εκείνο το hub, σαν memories, να πηγαίνει στα άλλα Assassin's Creed και τέτοια. Θα σου έχει κάποια άλλες αποστολές. Καλό φαίνεται. Να δούμε τι θα είναι στο τέλος. Μάρτι βγαίνει. Θα μπω να δω έτσι γενικά μετά. Τώρα δεν προλάβαινα. Reviews και από previews, μάλλον και από τίποτα YouTubers έτσι στο εξωτερικό που παίξανε. Αλλά ψιλοκαλά τα είδα τα πράγματα για τα Assassin's Creed. Και τώρα θα δούμε Xbox, παλικάρια μου. Καλησπέρα σε όλους εδώ πέρα. Βλέπω μπαίνουν όλα τα γνωστά ονόματα. Να δούμε τι θα δείξει το Xbox, γιατί έχει πραγματάκι να δείξει. Και μάλιστα λένε ότι πέρα από τα επίσημα που έχουν πει ότι θα δείξουν, θα δούμε και κάποιες εκπλήξεις, οι οποίες εκπλήξεις φαντάζομαι ένα θα είναι το Final Fantasy 16, ότι θα έρθει στο Xbox, για να ανοίξω εγώ το φως περισσότερο, ότι θα έρθει στο Xbox το Final Fantasy 16. Δεν ξέρω αν θα πούμε κάτι για το 7, ίσως και εκείνο για φέτος και το Rebirth του χρόνου. Πολύ πιθανότατα να ανακοινωθεί κάτι άλλο, λένε, από Ιαπωνία που θα έρθει και στο Xbox, ή κάνα Persona 6 ή κάνα Dragon Quest, κάτι τέτοιο ας πούμε. Ίσως να δούμε. Καλά, εντάξει, ακούγονται και διάφορα βέβαια και για τυχόν ανακοινώσει για εξαγορά studios, ότι μπορεί να παίξει καμιά Asobo ή κάτι άλλο έτσι που τους έχουν φτιάξει κάποια παιχνίδια όπως το Microsoft Flight Simulator ή τη Relic που τους φτιάχνει τα strategy. Να δούμε τι θα δούμε. Για επίσημα πάντως έχουν το Doom, το που πιθανότατα θα μάθουμε και ημερομηνία κυκλοφορίας, το South of Midnight της Compulsion Games, το Expedition 33, το οποίο αυτό μου φαίνεται πολύ καλό, τη Soundful Interactive, και τέταρτο λένε μία έκπληξη πάλι, η οποία δεν ξέρω ποια μπορεί να είναι. Κάποιοι λένε για το Morrowind, το remake που θα κάνουνε. Δεν ξέρω. Να τα δούμε, αλλά έχει ενδιαφέρον γιατί η Microsoft έχει τόσα studios και γενικότερα, παιδί μου, έχει μπει λίγο στο πετσί του ρόλου του publisher που λέμε, ώστε να έχει μια ροή από παιχνίδια κάθε χρόνο. Έχω μεγάλη να δω αν θα ανακοινώσει κάτι σε νέο κύμα από ports για το PS5, παιχνίδια του Xbox για το PS5. Γιατί ακούγονται διάφορα, έχουν ακουστεί τα Forza, έχουν ακουστεί το Halo, το Master Chief Collection. Τάσο, ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου. Έχουν ακουστεί το Hellblade 2, το Age of Mythology. Δεν ξέρω αν θα ανακοινωθούν τώρα στο Xbox Developer Direct ή θα βγουν σε δεύτερο χρόνο, ίσως για να μην επισκιάσουν
το ότι τώρα επικεντρωνόμαστε στα Xbox Studios και κάνουμε κάτι για την Xbox κοινότητα, μην τους νευριάσουμε κι άλλο. Θα το δούμε. Αλλά γενικότερα νομίζω ότι θα έχει ενδιαφέρον το σημερινό event, οπότε βρήκα λίγο χρόνο να ανοίξω να μπούμε έτσι να το δούμε μαζί. Δεν ξέρω πόση ώρα θα είναι, αλλά πιστεύω ένα 45 λεπτό με μια ώρα πια θα μας τη βγάλει το live σίγουρα. 8 με 9 κάπου εκεί πέρα. Αυτά. Δεν ξέρω εσείς αν έχετε κάτι να πούμε, κάτι αν είδατε αυτές τις μέρες. Θα τα πούμε βέβαια την Κυριακή αναλυτικότερα και το ό,τι θα προκύψει από εδώ, από το Xbox Developer Direct, τα υπόλοιπα νέα, τα previews στο Assassin's Creed Shadows. Θα μιλήσουμε για τα Oscar, τις υποψηφιότητες που βγήκανε στο Movie Section. Θα έχει ωραία εκπομπή και την Κυριακή. Παρέα στα ελληνικά στρατά, έτσι. Εδώ από τον Εύρο που όσοι έχετε πάει φαντάρι, περισσότερο θα έχετε περάσει φαντάζομαι. Και Φλεβάρι λένε λογικά, ναι, το είχαμε πει και την Κυριακή, Φάνκι, για φήμη State of Play και μάλιστα την έβγαλε αυτός που είπε και για την ημερομηνία που θα ανακοινωθεί το Switch 2 και τα παιχνίδια που θα έρθουν για το Xbox στο PlayStation 5, οπότε θεωρούμε ότι και αυτό θα είναι σωστό για State of Play το Φεβρουάριο. Τώρα τι θα δείξουν στο State of Play, ψυχή και η μάνα τους, ένας θεός ξέρει. 8 ξεκινάει, παιδιά, σε 17 λεπτά εδώ πέρα έχει ένα countdown, μετά θα το γυρίσω. Ναι, Δημήτρη, η αλήθεια είναι ότι κάποια από αυτά, τα περισσότερα ίσως είναι multiplatform. Δηλαδή το Doom, Day One, πρέπει να το δούμε τώρα γιατί θα δείξουν gameplay, πιθανότατα θα πούνε ημερομηνία κυκλοφορίας. Day One βγαίνει σε όλες τις κονσόλες το Doom. Είναι multiplatform. Το South of Midnight πιθανότατα να είναι time. Ίσως να μην το μάθουμε τώρα, να το μάθουμε μετέπειτα. Το Expedition 33 που μου αρέσει πολύ είναι επίσης multiplatform, συγγνώμη κιόλας. Για και ό,τι άλλο τυχόν προκύψει, πολλά ας πούμε είναι πλέον multiplatform και καλά κάνει η Microsoft, μιας και είναι μεγάλος publisher πλέον και δεν την καλύπτει μονάχα το Xbox, κοιτάει να βγάλει από αλλού και πλέον κακά τα ψέματα και το PlayStation έχει φτάσει σε μια τέτοια φάση του που πλέον ζορίζεται και το ίδιο να βγάλει παιχνίδια, οπότε ναι, περιμένουμε και τη Microsoft πλέον να μας δώσει παιχνίδια στο PlayStation με αυτά και με εκείνα που σχολιάσαμε και την Κυριακή στο Gamecast για τα studios του PlayStation, τι έχουν να δώσουν, τι ακυρώσεις πολλές είχαν, τα live service κτλ. Αυτά. Οπότε θεωρώ ότι θα έχει ένα ενδιαφέρον το σημερινό event και γενικότερα ένα event το οποίο και πέρυσι είχε κάνει η Microsoft και είχε δείξει το roadmap όλης της χρονιάς, ό,τι είχε ανακοινωθεί. Οπότε πάνω κάτω θα είναι ένα 80-90% της χρονιάς της για το 25. Αυτό με ό,τι εκπλήξεις μπορεί να έχει. Λένε μέχρι και για φήμες, το οποία δεν ξέρω αν θα τη δούμε σήμερα, πιθανότατα θα τη δούμε μετέπειτα, ίσως και το καλοκαίρι. Λένε π.χ. για τέλη Δεκέμβρη κυκλοφορία του Gears of War E-Day. Το καινούριο Gears of War δηλαδή για το 25. Το Gears of War Ultimate Edition, το remake του 1, λένε για port. Η collection του Gears λένε για port στο PS5. Κάποια από αυτά ίσως και στο Switch να έρθουν. Το 2 εννοείται. Να το δούμε, έχει ενδιαφέρον. Τι και πώς. Μισό λεπτό. Και εγώ μου στρατώ στον Εύρο, ζόρι καλά ωραίες αναμνήσεις. Τα State of Play χάλια event τι θα δείξουνε, μεγάλο ερωτηματικό του τι θα δείξουνε. Σήμερα έκανε update το PS5 και δεν βγήκε αυτό για τα 30 χρόνια. Μπορεί να τα αφήσουνε. Παιδιά δεν χάνουν και κάτι, να πούνε και στο τέλος ότι εντάξει, σας κάναμε και το χατήρι, ξέρετε λίγο PR talk να είναι. Αλλά δεν έχουν πιάσει με αυτοί, μπορούν να το βγάλουν και αύριο και να μην πούν σε κανένα τίποτα. Καλησπέρα σε όλους παιδιά που μπαίνουν τώρα. Ναι, το Expedition 33 και εμένα μου φαίνεται παιδιά πάρα πολύ ωραίο. Μου θυμίζει έτσι δυτικό RPG, αλλά με διάφορα tropes που έχουν συνηθίσει στα JRPGs. Και αυτό το tactical που έχει, το turn-based μάλλον. Turn-based νομίζω είναι έτσι, αν δεν κάνω λάθος. Γιώργος λέει ότι σταμάτησε να λειτουργούν και οι τρεις θύρες του USB. Περίεργο και οι τρεις μαζί, εκτός αν κάει και κάτι στη μητρική του PS5. Καλησπέρα σε όλους παιδιά. Ευχαριστώ πολύ που μπήκατε. Τελευταία στιγμή που άνοιξα το live, στο τελευταίο δεκάλεπτο στην ουσία
το άνοιξα. 8 η ώρα ξεκινάει το event σε 13 λεπτά. Και θα δούμε τι θα δούμε από την MS για φέτος, για το Xbox, για PC, για PS5, για Switch 2. Ό,τι θα δείξουν εκεί πέρα και ό,τι θα ανακοινώσουν. Νομίζω τουλάχιστον επίσημα μπροστάρες τους είναι για αρχή το Doom, The Dark Ages, το οποίο αναμένεται να είναι δυνατό παιχνίδι, έτσι. Και να δούμε τι άλλο μπορεί να ανακοινώσουν. Δεν το έχω δοκιμάσει, αλήθεια, αυτό το Χαζάν, πώς είναι το σωστό, το demo. Δεν ξέρω, πείτε εντυπώσεις. Το περιμένει πολλοί κόσμος πλέον. Ναι, δεν το έχω δοκιμάσει, είναι αλήθεια. Το Little Devil Inside, ένας θεός ξέρει τι έχει γίνει. Πιθανότατα να μην μάθουμε ποτέ, όπως και κάποια άλλα παιχνίδια που ακυρώνονται και δεν τα μαθαίνεις ποτέ. Το στούντιο, αν έκλεισε, αν παρατήθηκαν όλοι. Αλλά ναι, το Little Devil Inside δεν έχει φωνή, δεν έχει ακρόαση, τίποτα. Εγώ αυτά. Λοιπόν, πού το έχω. Okay. Για να το δω. Ωραία. Αυτά, αν θέλετε κάτι έτσι να φάμε την ώρα μας, πείτε. Να ξαναπώ έτσι τυχόν προβλέψεις που μπορεί να υπάρχουν για το event. Τα επίσημα που είπαμε, Doom The Dark Ages, ημερομηνία κυκλοφορίας, gameplay, trailer κτλ. South of Midnight, πιθανότατα τα ίδια, gameplay, trailer, ημερομηνία κυκλοφορίας. Το Expedition 33, πάλι το οποίο είναι Day 1 στο Game Pass, πολύ καλή προσθήκη. Τέταρτο λένε από ένα στούντιο έκπληξη, τι μπορεί να είναι αυτό, δεν ξέρουμε. Ακούγεται για Oblivion Remake, ακούγονται για διάφορα άλλα. Είτε ακόμα και κάνα καινούριο στούντιο της Microsoft, ή μπορεί να έκανε καμιά εξαγορά. Ακόμα υπάρχουν κάποια υποψήφια στούντιος που θα τέριαζαν στο portfolio της Microsoft, όπως η Asobo που φτιάχνει το Microsoft Flight Simulator, όπως η Relic, κάνα δυο άλλα παρόμοια. Λένε τυχόν για εκπλήξεις, το Final Fantasy 16 λένε για κυκλοφορία στο Xbox. Δεν ξέρω αν θα δούμε κάτι σε Rebirth ή στο 7. Πιθανότατα για κάτι άλλο από Ανατολή. Κανένα ανακοίνωση Persona 6, καινούριο Dragon's Quest, έτσι, που, multiplatform βέβαια, που θα βγαίνει και στο Xbox. Είναι λίγο τέτοιο. Από εκεί και πέρα μπαίνω εδώ πέρα να δω τυχόν νέα. Αυτά, φαντάζομαι κανιά προσθήκη στο Game Pass, τίποτα θα πούνε. Το Xbox για εμένα προσωπικά δεν τζουλάει όπως την εποχή 360. Ζήσει από την άδεια του PlayStation παρά τα λάθη του, καλύτερη είναι. Είναι επίσης, παιδιά, απορίας άξιο το πως ενώ η Sony έχει κάνει τόσα λάθη σε αυτή τη γενιά, να μην μπορεί η Microsoft, ρε παιδί μου, να βγει από πάνω. Είναι απορίας άξιο, έτσι. Και να μην πουλάει και καθόλου. Ειδικά τώρα που είναι τεράστιος publisher. Βγάζει πόσα δικά της IPs παλιά που πουλάνε εκατομμύρια, καινούργια, πολλά studios, Game Pass, χίλια δυο πράγματα, και πάλι να μην μπορεί, ρε παιδί μου, να σμπρώξει τόσο πολύ. Προφανώς έχουν κάνει άνοιγμα πλέον σε όλες τις πλατφόρμες και καλά κάνανε κατ' εμέ. Αλλά είναι πως απορίας άξιο που σε διαφορετικές γενιές, τα εποχή 360 π.χ. και τέτοια, θα την πατούσε κάτω τη Sony αν είχε κάνει τόσα λάθη. Όπως και έγινε βέβαια στην εποχή του PlayStation 3. Doom χωρίς Mick Gordon. Εντάξει, Mick Gordon βέβαια ήταν ο συνθέτης, έτσι, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε άλλο το gameplay, άλλο η μουσική του τι μπορεί να είναι. Το Shadows, ναι, είδα το story trailer, βγάλανε gameplay πόσες ώρες, previews, δείξανε το hub, παιδιά, του Assassin's Creed Shadows, που θα ενώνει όλα τα προηγούμενα Assassin's Creed και όποιος τα έχει θα μπορεί να τα κάνει. Στην ουσία είναι ένας launcher.
Θα μπορείτε να τα ξεκινάτε από εκεί. Έχει κάποια άλλα πραγματάκια έτσι που τα ενώνει. Καλά κάνανε ένα κεντρικό hub για τα Assassin's Creed. Ήταν καλή ιδέα αυτή. Το Fable νομίζω πως θα έρθει κάποια στιγμή στο PlayStation. Αν δεν έρθει Day One, θα έρθει κάποια άλλη στιγμή. Δύσκολο να το κρατήσουν αποκλειστικό το Fable. Δεν είναι και τόσο heavy hitter. Shadow Drop, παιχνίδι, όπως Hi-Fi Rush, Άγγελε, πολύ καλή ερώτηση. Θα μπορούσε. Δεν ξέρω ότι θα μπορούσε να ήταν κάτι μικρό τύπου Hi-Fi Rush που θα μπορούσε να κάνω Shadow Drop. Κανένα remaster, κανένα remake, καμιά μικρότερη κυκλοφορία, π.χ. Double Fine, έχουμε να ακούσουμε πολύ καιρό. Αν θα βγάλουν κάτι, θα μπορούσε να είναι μια έκπληξη ίσως και ένα Shadow Drop. Δεν ξέρω. Πολύ καλή ερώτηση, πολύ καλή απορία. Θα μπορούσαν, ναι. Το Young Blood δεν το έχω παίξει, όχι. Το Young Blood όμως VR δεν είναι. Ή κάνω λάθος. Όχι, η VR ήταν άλλο. Δεν το έχω παίξει το Young Blood. Τα Wolfenstein όμως τα έχω παίξει. Το 1, το 2 και τα DLC τους. Το 1 που είχε, τα New Order και κάτι άλλα, ήταν πολύ ωραία παιχνίδια. Αλλά το Young Blood και ένα άλλο co-op που είχαν βγάλει, ένα άλλο VR που βγάλανε, δεν τα είδα. Καινούριο February Resume, ναι, δεν ξέρω αν θα το δείξουν τώρα. Πιστεύω θα το ανακοινώνανε. Δεν νομίζω να το κρατάγανε για έκπληξη. Θα είναι ακόμα μακριά, δηλαδή εκτός 25, οπότε φαντάζομαι στην ε3. Τέλος πάντων. Πάει ε3 σε κανένα του κύλι εκεί τα καλοκαιρινά, άμα δείξουν κάτι. Shadow Drop όλα τα gears στο PlayStation. Δηλαδή δεν ξέρω αν θα κάνουν ανακοίνωση τυχόν κυκλοφορίες και ports του PlayStation τώρα σε αυτό. Μπορεί να επίτηδες βασικά, ίσως να μην θέλουν να εξοργήσουν τον κόσμο τους, αν και δεν νομίζω προσωπικά. Για μένα θα έπρεπε να τα παρατήσουν όλα αυτές τις χαζομάρες και να, όπως είναι και το Doom τώρα και έχουν γίνει μεγάλος third party publisher τεράστιος πλέον, να βγαίνεις και να τα λες ορθά κοφτά όλα. Τι θα βγει εδώ, τι θα βγει εκεί. Νομίζω ότι αν δεν το έχει ξεπεράσει ήδη θα πρέπει να το ξεπεράσει αυτό η Microsoft. Δηλαδή αν θέλει να κάνει κάτι μπορεί να βγει τώρα και να πει port Microsoft Flight Simulator στο PlayStation 5, ξέρω εγώ. Το Forza, το Halo, το Gears, το Age of Mythology, ξέρω εγώ. Τι άλλα έχουν ακουστεί διάφορα. Για να σας βάλω και λίγο εδώ να δω κιόλας. Αν το δείχνει σωστά. Ωραία. Να βάλω και λίγο ήχο. Το πρόσεξες Funky. Έχω κάνει ένα μικρό... Επειδή πήρα ένα επιπλάκι και ένα γραφείο πίσω, τώρα είναι λίγο ανάκατα εδώ πέρα αυτή η μεριά που δείχνω. Όλα αυτά θα φύγουν, θα διαμορφωθεί κάπως διαφορετικά. Έχω κάνει μια ψηλό ανακαίνιση, έχω μεταφέρει λίγο, έχω φέρει εδώ άλλη βιβλιοθήκη. Τη βιβλιοθήκη με τα παιχνίδια την έχω δίπλα από την τηλεόραση. Λίγο το έχω ανακατέψει στο δωμάτιο. Και εδώ πέρα αυτό το γραφείο θα γίνει καλύτερα και θα χρησιμοποιείται για... Θα στήσω δηλαδή εκεί πέρα φως και κάμερα και θα το χρησιμοποιώ για unboxing, για να δείχνω πραγματάκια εκεί πέρα και όχι να κάθομαι κάτω στο τραπέζι. Εκεί πέρα θα είμαι και όρθιος γιατί είναι ψηλό. Και είμαι στη μέση μιας ψηλομεταφοράς εδώ, ανακαίνιση του δωματίου. Αλλά έχω βάλει εδώ πέρα πίσω, τώρα τη κρύβει το κεφάλι μου. Έχω βάλει εδώ πέρα πίσω διάφορες συλλεκτικές πάνω κάτω, έτσι να φαίνονται. Τάσο, αν λες για το Wolfenstein, σου απάντησα ότι δεν το έχω παίξει το Young Blood. Δεν ξέρω καν. Στο Native State of Play θα μπορούσε να ήταν και third party, έτσι. Τώρα δηλαδή, δεν ξέρουμε. Τώρα αυτό είναι φήμη που λένε για Φεβρουάριο State of Play. Αλλά θα μπορούσε να ήταν third party, θα μπορούσε να ήταν μικρά ή μεγάλα παιχνίδια και να μην δείξει τίποτα η Sony. Αν και εντάξει παιδιά, τώρα μπορεί να μην είμαστε όλο doom and gloom που λέμε για τη Sony. Όλο και κάτι θα έχει να δείξει. Δηλαδή κάποια στούντιό της έχουν να βγάλουν παιχνίδια. Δεν τίθεται θέμα. Εγώ Gears ή Halo Bundle θα τα αγόρασα, δεν έχω παίξει ποτέ κανένα. Δημήτρη, ναι. Εγώ στο προτείνω. Άμα βγάλουν Gears Collection ή το ένα λένε για την Ultimate Edition ότι μπορεί να φέρουν port, ή το Halo Master Chief Collection, είναι ωραίες κυκλοφορίες για το PS5. Αν τυχόν δεν τα έχετε παίξει καθόλου, εγώ τα έχω παίξει.
θα σας αρέσουν γιατί είναι κλασικά παιχνίδια. Δηλαδή κρατάνε ακόμα. Και τα Halo, το Master Chief το έχουν κάνει ωραία remaster, έχουν μέσα τα multiplayer τους κτλ. Δηλαδή. Και είχαν βγει με πολλά προβλήματα το Master Chief Collection. Πλέον έχουν διορθωθεί. Δηλαδή, άμα βγει στο PS5 θα είναι η κομπλέ έκδοση κυριλέ. Δηλαδή θα είναι κανείς κυκλοφορίες. Και αν θέλει η Microsoft να είναι full third party πλέον publisher και να βγάλει τα μελλοντικά Halo και τα Gears στο PlayStation, στο Switch και τα λοιπά που θέλει να τα βγάλει, είναι λογικό κάποια στιγμή να κυκλοφορήσει και τα παλιά Gears και το Master Chief Collection και στις άλλες κονσόλες. Και εγώ το ίδιο θα έκανα. Αν τυχόν κάποιος κόσμος δεν τα γνωρίζει, να παίξει αυτά ώστε μετέπειτα ρε παιδί μου να είναι ζεστός να πάρει τα καινούρια. Έτσι πάει το πράγμα. Αυτά έτσι αλλιώς είναι πλέον φτηνά. Δηλαδή το Master Chief Collection, το Gears και κάτι τέτοια τα δίνουν. Το Master Chief Collection π.χ. το δίνουν 9,99 κάθε λίγο και λίγα εξεπτώσεις στο Xbox και στο PC. Οπότε δεν τους κάνει κάτι να το βγάλουν στις άλλες πλατφόρμες. Καταρχάς ακούτε τη μουσικούλα. Τη σηκώσω λίγο. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και δεν περνάει ο ήχος. Λογικά θα την ακούτε. Χαμηλώσω πάλι. Κοίτα, Βάγκο, για το Forza Horizon 5 λέγανε ότι το port ήταν έτοιμο να κυκλοφορήσει ακόμα πέρσι το 24. Δεν ξέρουν για ποιο λόγο, ας πούμε, δεν το βγάλανε. Μπορεί απλά να το καθυστερούν ή να τα κυρώσουν και τελείωσε, έτσι. Μονάχο με αφήσανε στο Xbox εδώ. Να μπαίνουμε, να περιμένουμε, να δούμε τι παιχνίδια θα φέρει η Microsoft να παίξουμε, αφού δεν βγάζει η Sony. Παιδιά, άνοιξα μόνος μας, πω την αλήθεια, γιατί δεν ήξερα αν θα ανοίξω καν. Δηλαδή το φανταστείτε ότι 7 η ώρα, 7 και 4 το αποφάσισα και το έστεισα μπαμ και το άνοιξα μόνος, οπότε ποιο να πω, ποιος να έρθει και τι να προλάβουμε. Μπορεί, ας πούμε, τελευταία στιγμή να μην είναι κάτι καθόλου. Να μην βόλευε με τα παιδιά οτιδήποτε. Μάνο, ναι, είναι κάτι σαν το State of Play, λίγο πιο... με λίγο περισσότερη έμφαση στους developers. Δηλαδή βλέπουμε και λίγο τους developers να μιλάνε, να λένε τα δικά τους για τα παιχνίδια. Λοιπόν, αν τυχόν στη διάρκεια δείτε ότι ακούγομαι εγώ πολύ, δεν ακούγονται τα παιχνίδια, το βιντεάκι δηλαδή, το event, υπάρχει κάποιο θέμα, γράψτε στο chat για να τα διορθώνω εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι ήχο θα έχει, πόσο δυνατά θα ακούγεται, θα είναι η εγγραφή ή όχι. Εμένα φαντάζομαι ακούτε καλά. Και πάμε να μπούμε λίγο. Πάμε. Μάλιστα, το κλασικό disclaimer. Όλα τα παιχνίδια θα είναι day one στο Game Pass. Ωραία, θα υποστηρίζουν το Play 1. Τα κλασικά, καλά κάνει και τα προωθεί αυτά η Microsoft. Είναι τα όπλα της σαν publisher. Γεια σου, Αλέξ. Τι είναι 18+, φαντάζομαι το Doom, έτσι. Εδώ, ξεκινάμε κατευθείαν με Doom, το που είναι 18+, τι άλλο θα είναι.
Α, ξεκινάει κατευθείαν από την ψιλοέκπληξη. Xbox Game Studios Publishing. Α, Team Ninja Gaiden, μήπως. Το Ninja Gaiden ήταν και ένα franchise που ήταν και αποκλειστικό στο original Xbox. こんにちは、公営テクモゲームズチーム忍者の安田文彦です。今日は皆様にチーム忍者が長く大切にしてきたアクションシリーズの新情報を発表できる機会をいただけてとても嬉しく思います。早速ですが、こちらをご覧ください。μπορώ να τα κλείσω. Several years ago, the Dark Dragon, youngest of the divine dragon gods, Ninja Gaiden, wreaked παιδιά. havoc across the world. The plot was Θέλετε να κλείσουν τους ultimately πότιλους. thwarted through the efforts of a soul ninja. However, the Dark Dragon's husk remained, and from this husk fell an endless downpour of cursed rain. The abandoned Tokyo continues its struggle against chaos to this day. Infiltrated the facility. Commencing mission. Α, η Platinum Games. Μήπως είναι το άλλο, το Ninja που είχαν στο Xbox 360. Και είναι ποιος το είχε βγάλει. No escape. Πώς το έλεγα, Ninja Blade. Κάπως έτσι έκανε ένα στο Xbox 360. Hayabusa. Αλλά ρε Hayabusa, Ninja Gaiden. Whatever your clan is plotting, Νάτος. it ends here. Νάτος ο περάρας. So you've come, Raven. Back off, Hayabusa. I will execute my mission. Ninja Gaiden 4. Καλό, είχε ακουστεί η αλήθεια για Ninja Gaiden. 世界中の町人の皆さん、10年以上大変お待たせしました。最強の忍者となり、容赦なく襲い来る敵に挑むハイスピードアクション忍者ガイデンのナンバリング最新作として忍者ガイデン4を発表させていただきました。本作はプラチナゲームズさんとの協業で開発を進めています。プラチナゲームズさんのアクションゲームというジャンルにおける実績は今までもなく、ベヨネッタやニアオートマタなど素晴らしいアクションタイトルを生み出してこられました。忍者ガイデン4というタイトルを10年以上の時を超えて新たに皆様にお届けするにあたり、より多くの方に新鮮な気持ちでプレイしていただけるよう、新たな世界を新主人公であるもう一人の町人ヤクモで冒険するという形で制作することにしました。 Ήταν στο original Xbox, το έχω εδώ πέρα δίπλα και ήταν μανίκι, έτσι. Ειδικά αν το πεις στο δύσκολο, πρέπει να είσαι ψυχάκι για να κάνεις. 竜はやぶさも登場しておりましたが、彼は今回も物語に密接に関わってきます。なぜヤクモと戦うことになったのか、竜はやぶさが戦う目的は何なのか、本作の物語の中で展開していきます。任務は必ず成し遂げる。邪魔をするな。物語は黒竜がもたらした正気の雨によって荒廃した首都東京が舞台となっています。この雨は黒竜がまだ生きている証であり、雨が止まない限り東京に安寧は訪れません。今作の新主人公であり、はやぶさと対をなす烏一門に所属するヤクモが首都東京で黒竜を倒し、この世界を晴らすため戦いに身を投じます。Ωραίο. Αν είναι έτσι action,
これまで忍者ガイデンシリーズで描かれてきたハードな世界観は継承し、そこにさらに危機を感じさせる要素として呪いやより混沌とした景観のデザインを取り入れています。ステージプレイ中に街が呪いの影響を受け、ビルは崩れ、道は歪み、役がピンチに陥れることでしょう。舞台となる東京はとある出来事によって街全体が崩壊し、魔族やヤクモと敵対する勢力がひしめき合う状態になっており、環境全体がプレイヤーに牙を向くように感じられるはずです。Και θυμάμαι ακόμα και τότε, παιδιά, το πρώτο Ninja Gaiden στο Xbox Original ήταν και από τα καλύτερα παιχνίδια σε γραφικά. リングやシリーズおなじみの体術など忍者アクションを駆使して乗り越えていくことになります。レールアクション、スイングアクションなどのダイナミックで爽快なシチュエーションを多く追加しました。これら以外にもさまざまなシチュエーションやチャレンジ、隠されたアイテムなどを用意しており、ステージが進むごとに上がっていくテンションにも驚いていただけると思います。新しい主人公のヤクモは竜ハヤブサに次ぐ新たな町人です。彼にはまだ若さも残っていますが、カラス一門を背負う天才忍者でもあり、忍者ガイデンシリーズにおける忍者の頂点、竜と肩を並べる次世代の町人たり得る人物としてデザインしています。そんなヤクモの前に立ちふさがるのは荒れ果てた東京の治安維持組織であり、黒竜の封印を守る竜神島や現世に蔓延する人ならざる者妖魔、そしてもちろんシリーズおなじみの魔人も登場します。また現時点では公開していませんが、新たなキャラクターやシリーズファンの方に喜んでいただける人物も登場しますので、続報にご期待ください。従来のシリーズからバトルスピードをさらに加速させ、目にも止まらぬスピードで敵との攻防を繰り広げることができます。さらにヤクモが使える新要素、結節忍術ヌエの型を駆使したダイナミックな攻撃によって、これまでから大きく進化した1対他の戦闘を可能にしました。ヌエの型ではこれまでの忍者ガイデンにはない広範囲かつ一撃必殺の攻撃となっており、多勢に無勢の状態が長く続く戦況を一気に覆すことができます。もちろん1対1の戦闘におけるひりつきも健在です。プレイヤー同様、敵もガードや回避をしてくるため、緊張感のあるフェアな戦闘を味わうことができます。敵の動きをしっかりと捉えながら、一瞬の隙を逃さずに攻撃を仕掛けていくことが重要です。ヌエの型によって忍者ガイデンのアクションの味わいにさらなる進化を感じられるかと思います。特にアクションに関しては手触り、バランス調整など細部にわたり日々議論させていただき、会社の垣根を越えた密なやり取りをさせていただいています。本作の主人公であるヤクモは竜とは一味違うアクションを有していますが、その中でもしっかりと忍者ガイデンらしさを感じていただけると思います。例えばカラス、ヌエ、2つの型があるという点がヤクモの大きな特徴ですが、それらが持つ多彩な性能のアクションを用いて敵や状況ごとに使い分ける攻略の深みや熱脚、絶技などを絡めた抑揚あるスピーディーな攻防などはもちろんヤクモでも健在です。ヤクモと竜ハヤブサはそれぞれがかなり異なる個性的な遊び心地になっていますので、さまざまな戦闘バリエーションを楽しむことができるようになっています。ヤクモ、そして竜ハヤブサの双方で飛燕、伊豆名落としなどシリーズおなじみのアクションも駆使しつつ、新アクションを織り交ぜた新しい忍者ガイデンにご期待ください。忍者ガイデンシリーズに色濃く残っている歯ごたえやグレードの高いアクション体験の継承、さらに我々プラチナゲームズの特徴であるスピーディーなアクションやダイナミックな演出も取り入れ、進化した正当続編を作り上げるべく総力を挙げて開発を進めております。容赦ない敵とのいかなる攻防にもフェアに戦える手触りをヤクモでも目指しています。皆様に進化した忍者ガイデンを触っていただける日を楽しみにしています。シリーズファンはもちろんのこと、
忍者ガイデンを初めてプレイする方でも存分に楽しめる作品になっておりますので、ぜひ発売をお待ちください。長年にわたってプラチナゲームズさんと共にまさに忍者のように潜んで忍者ガイデン4の開発を進めてきましたが、ついに発表することができて非常に嬉しく思います。2025年秋に本作を皆様にお届けできるのを楽しみにしています。続報にもぜひご期待ください。 Day 1 στο Game Pass, έτσι. Βέβαια multiplatform, το είδατε. PC, PS5. さて、本日お伝えしたい発表はそれだけではありません。こちらをご覧ください。 Καπάκι κι άλλο, ρε. Α, κανένα remake, ρε. Ναι. Είχαν βγάλει το Μεξί και το Ninja Gaiden Master Collection, πώς το λέγανε, που έχει και τα τρία μέσα, αλλά σε φυσική έκδοση κυκλοφόρησε μόνο Ασία. Go back to hell. All paths before me are cruel and arduous. Our time has come. Πάντως βλέπετε πόσο διαφορετικά ήταν τα παλιά Ninja Gaiden 8 που μας δείξαν τώρα, έτσι. Ήταν πολύ με λιγότερους εχθρούς, ένα μάχη με τα bosses, ήταν πολύ μανίκι βέβαια, ενώ αυτό που ήταν το 4 ήταν ακόμα περισσότερο action. 美麗なグラフィックでお楽しみいただけるのはもちろん、リュウハヤブサに加え、アヤネ、モミジ、レイチェルもプレイブルキャラクターとして登場します。そして本作は本日、コンソール、PC、そして Xbox ゲームパスでこの後すぐに発売となります。忍者ガイデンシリーズを長年応援いただいている皆様はもちろんのこと、本日忍者ガイデンを知っていただいた皆様も忍者ガイデン4の発売前にぜひ本作をお楽しみください。今年はチーム忍者創立30周年の節目であり、本日発表させていただいた忍者ガイデン4を含め、2025年は忍者の年、イヤーオブザ忍者となります。ぜひ忍者ガイデンシリーズの展開にご注目ください。本日はありがとうございました。Μάλιστα. Καλό. Team Ninja, παιδιά, νομίζω ότι μας ζέστανε καλά από την αρχή. Είπε console, PC και Xbox Game Pass. Δεν ξέρω αν το console εννοούσε και για τις άλλες κονσόλες ή ήταν μόνο Xbox. Άμα τυχόν το δει κάποιος, ας το στηρίξει. Για το Ninja Gaiden 2 Black μιλάω. Hi, and welcome to Compulsion Games here in Montreal, Canada. South of Midnight, At our studio, we care about world building, and we treat the setting almost like a character of its own. From the magical noir of contrast to the alternate history of We Happy Few, we draw inspiration from the landscape to shape mood, drama, and intrigue. For South of Midnight, our third-person action-adventure game, the story and characters bring a folkloric Deep South to life. This gave us a chance to explore Southern Gothic themes with a dark fantasy twist. So while our protagonist Hazel is at the forefront of our story, it's the macabre elements and larger-than-life creatures that will leave a mark on her journey and growth. Το βλέπετε, το frame rate του είναι επίτηδες έτσι, σπασμένο. Did you pack everything? Mama, this ain't my first hurricane. I know what to do. As long as you didn't forget the flashlights and batteries. Oh, shoot, we got 5 minutes. Let's go. We wouldn't be rushed if you didn't. Don't mumble. Speak on it. I said we wouldn't be rushed if you didn't waste all that time at the shelter. Now, you want to bring this up right now. I'm just saying. Hazel, please. Αυτό φαντάζομαι παίζει να κυκλοφορήσει τώρα την άνοιξη. While you're out helping everybody else.
Hazel may start her journey as a typical 19-year-old, but disastrous events will push her into a darkly magical world where she'll learn who she really is and how to tap into weaving, an ancient magical power that redefines her trajectory in life. The land itself chooses Hazel as a weaver. Someone who can see beyond the surface and tap into a deeper reality, the grand tapestry. Weavers can see the fabric binding our worlds, connecting people, nature, and echoes of the past. Keep those hands to yourself. Hazel can perceive both the mystical strands and stigmas in the world. Through her newfound power, she reweaves these stigmas and mends the afflicted creatures she encounters. As Hazel discovers her power, the world gradually shifts into the surreal, revealing that creatures from old folktales actually exist. Frame rate που έχει το χαμηλό. My salvation. Among them is good old Catfish. Εγώ το βρίσκω ενδιαφέρον. Λίγο έτσι, το στυλάκι του. Λίγο Νέα Ορλεάνη, λίγο αυτά. Would you kindly do your weavy thing and help me down? Meeting Catfish marks the true beginning of Hazel's journey. All of Hazel's arsenal and powers are designed around textile crafting and traditional spinning wheels. Her weapons include a spindle, 2 weaving hooks, and a distaff. Her magic abilities manifest with supernatural lace-like patterns, blending the traditional craft with mystical elements. Hazel engages with the world through a variety of movement abilities. Those abilities also help Hazel progress on her journey. As her journey unfolds, Hazel will master new weaving abilities, using them to traverse the world, conjure objects, and confront adversaries. Combat is about understanding and adapting to different enemy archetypes known as Haints, the manifestations of corruption Hazel encounters. These Haints trap Hazel in combat until she unravels them, destroying them in the process. Each Haint has its own unique moveset, strengths, and weaknesses that you'll need to learn and adapt to. For example, the slug burrows on the ground and unleashes devastating strikes from afar, while the Ravager closes the distance with chilling speed. Hazel can counter these threats with agile melee abilities to execute powerful combos, jump attacks, and charge attacks. But close combat is risky and can backfire. Καλό φαίνεται, χωρίς να είναι κάτι super διαφορετικό. Από ό,τι βλέπω αρένες πάλι κάνουν. Και καλά σε κλείνουν εμένα τους σκοτώσεις για να προχωρήσεις. Push, pull, and weave are some of the spells at your disposal that give you a tactical advantage during a fight. Timing is everything. Pull distant enemies close to start melee combos, push them back to interrupt and stun their attack. Then, press the advantage with follow-up strikes. Spells interact uniquely with each enemy type, creating dynamic combat scenarios, especially when facing multiple types of opponents at the same time. Once near death, enemies can be unraveled, breaking their core and setting them free of their corruption, which has the added benefit of providing health boosts and reducing ability cooldowns. If you play your combos right, you can enhance Hazel's combat readiness and keep on chaining her abilities. As Hazel progresses in the game, she unlocks new moves and improved abilities, and you'll have to decide which areas to prioritize. The upgrades will change how you approach combat, like enhancing area of effect attacks, or refining push and pull skills to improve precision and make them feel more rewarding. The combat system is fast and responsive, built around chaining attacks, landing precise strikes, and unraveling enemies. You mind if I take a look around? You can see every place old Molly terrorized and more. Now for the low, low price of $1. In Hazel's search for her mother, you'll explore multiple regions, each ruled by a mythical creature with their own Southern Gothic history. You'll gradually uncover the backstories of these beings, once human or animal, who were transformed by tragedy, their secrets waiting to be discovered. As a weaver, Hazel heals these creatures by collecting fragments of haunted memories. We call these echoes, which reveal each creature's past. Hazel must experience these echoes before she can mend them. What kind of person would do that to someone?
We design each region to reflect the creature that's been doomed to wander it. From the atmospheric environment to unique music themes composed for each one. While not all encounters lead to direct combat, Hazel will need to face mythical creatures in epic confrontation before she can heal them. Our boss encounters and gameplay sequences also reflects the uniqueness of each creature, with distinct mechanics that center around a specific thematic. These encounters feature multiple phases that ramp up in complexity. As the encounters progress, the musical theme builds up, cranking the tension alongside the fight. Whether it's Two-Toed Tom or hugging Molly, each of these larger-than-life creatures is inspired by Southern folklore and lead to climactic battles. We got a long journey ahead. South of Midnight unfolds as a hero's journey, and as Hazel, you'll travel through a tapestry of Southern-inspired landscapes. From abysmal swamps to flooded farmlands to the Appalachian peaks. In our magical South, decaying buildings reclaimed by nature stand moments away from a hungry Rugaloo. And as Hazel delves deeper, reality bends ever more toward the fantastical. The history, landscape, and folklore of the American Deep South fill our world, and our team has infused the game with thoughtful details and environmental storytelling, like our bottle trees and haint blue porches, which are said to ward off evil spirits. The weight of the past emerges as central themes, which you can see through old abandoned buildings and businesses struggling to survive. As you explore, you'll meet locals who stayed behind even in the face of a hurricane. So I'm the last person left here. All those damn haints. This part of the river's filthy with them. Artistically, we're staying true to our moody compulsion signature style. But this time, we're using a handcrafted approach inspired by stop-motion animation, which allows our team to bring a distinct personality and tone into every prop and character. Because this folklore is open to visual interpretation, we embrace the freedom to reimagine these creatures and their stories, to adapt how they look, and to craft our own version of a fantastical Deep South. At Compulsion Games, we love to craft around central themes. We are lucky to have talent across all our disciplines that collaborate to give South of Midnight such a unique personality. We hope you enjoyed this deep dive into South of Midnight. We're thrilled to announce that the game will launch on April 8th and pre-orders are now available on Xbox and Steam. Ταιριάζει, Γιάννης. Καλό το παιχνιδάκι αυτό, μου αρέσει. Η Compulsion βέβαια έβγαζε και άλλα παιχνιδάκια τα οποία φαινόταν καλά και τελικά ήταν μούφες, το We Happy Few κτλ. Αλλά αυτό φαίνεται καλύτερο. Δεν ξέρω αν θα το παίξει στο PC. Άμα έτσι κάνα PlayStation, μπορεί να το τιμήσω. Λοιπόν, πάμε λίγο Expedition, αυτό μου αρέσει πολύ. Bonjour everyone. We are Sunfall Interactive and welcome to our manor. We are a small studio based in Montpellier, France, working on our first game, Clair Obscur Expedition 33. It's a turn-based RPG set in a fantasy version of late 19th century Belle Epoque France. Here we are. Our grand adventure in game development actually started as a solo passion project. I wanted to create something like the JRPGs with turn-based combat I grew up with and loved, but that fully leveraged the latest tech, refreshed the genre with new features, and took place in a compelling world. I knew I needed help to realize my dream. First, I turned to a programmer I knew would get it. Guillaume and I started trading ideas right away, and that quickly turned into trading files back and forth. Soon, I was creating the first prototypes of the reactive turn-based system, combining real-time offense and defense element, and a cinematic battle camera system. Things really clicked when we tested the first version of those features. We felt we had something both challenging and fun. As Tom and I went back and forth and iterated on game elements, a vision started to come together, and I shared it with an old friend from university. Guillaume and I are both passionate gamers, and when he described the project,
I quit my job the following week and joined the team without hesitation. Because I believe that in video games, success always starts with a strong creative vision. And we had that, defined by 3 core elements. A story with great emotional depth, gameplay that innovates on the classics we love, and a world that is completely original, beautiful, and immersive. We founded Sunfun Interactive on these tenets. A group of friends with a shared vision and the drive to make something great. Ξέρεις τι, δηλαδή είναι αρκετά δεμένο το turn-based. Το βλέπω, δηλαδή είναι αρκετά κινηματογραφικό. Δεν χαλάει. Every great RPG is a compelling story. And Guillaume and I spent 4 years intensively developing and refining ours. And that started with the hook. 67 years ago, a massive slumbering paintress and a monolith appeared with no warning. Once a year, the paintress wakes and paints a number on her monolith, and everyone who has passed that age is erased. Every year, that number ticks down, and everyone dies younger and younger. Expeditions depart to kill the paintress, determined to fight until their final breath, but none have ever returned. Our story follows Expedition 33. Expeditioners, we honor your dedication. Guillaume and I knew early on that we didn't want to focus on good versus evil. What's interesting to us are people who, yes, are flawed, but who care deeply about each other. And conflicts arise because they have different perspectives on what needs to be done. I'm sorry about earlier. We wanted our story to feel dark and mature, with adult characters who feel like real people with real experiences. I'm always missing something that everyone else just gets. The heart of the story is about overcoming an existential threat while struggling with loss and grief. And it's rooted in the characters' relationships, both to each other and to themselves. What are we gonna do, huh? Tell me. What are we gonna do? In a world like this, how does one stay hopeful or make peace with their fate? What duty do we owe to each other or to ourselves? These questions are deeply personal to me, and they permeate the story behind the story. Know that Lumiere fights with you. Tomorrow comes Expedition 33. The characters all have their own motivations and perspectives. Gustave and Lune are deeply invested in the expedition, even if they fight all the time. To them, the mission is tied not only to their family, it's central to their identity and purpose. Protocol doesn't cover every contingency. You know that. Contrast that with Ciel, whose darkest days have already happened. What are the stars whispering to you? Actually, I'm the one whispering to them. It's something my dad and I used to do. And Maëlle, who cares more about really living her life, not just living longer. Gustave, are you real? It's not all dark, though. Along the way, they meet various colorful NPCs and recruit Monoko, who is a friendly but kinda bloodthirsty philosopher and a fully playable character. He has a really cool battle mechanic where he can turn into the enemies he defeats. What are you doing? Just need your foot. Aha! He's very, very old and has seen many expeditions come and go. He is a jest troll, which are a group of playful beings who view battle as a form of meditation. They're fun and sort of ridiculous. You'll meet Monoko and many other jest trolls across the game. Bonjour. And of course, there is Esquier, who is one of the oldest and lore-wise the most powerful creatures in the verse. Esquier is that powerful? He will be your mount and help you travel to secret corners of the world. And if you bring him back his special stones, όσο πέφτει η Ubisoft ανεβαίνουν στα υπόλοιπα στούντιο της Γαλλίας. And find exciting secrets. Παιδιά, ωραίο φαίνεται, πολύ ωραίο. Και οι ιδέες του και το στυλ του και... for joining the expedition, and each of them has their own story arc and resolution that we think players will really connect with. In addition to a strong narrative, we had a clear vision for our own take on the genre's core gameplay. Our reactive turn-based system takes the traditional turn-based battle mechanic we love and adds real-time reaction.
which gives combat greater intensity and dynamism. During enemy turns, you can negate all damage by dodging or parrying at the right time. But balancing turn-based with real-time mechanics took a long time to get right. During initial playtests, turn-based players often found the real-time elements too hard. Some of us are still traumatized by enemies from back then. We've done a lot of rebalancing since, and with a lot of iteration, we ultimately came up with a formula that we're proud of. Players who are good at real-time can take more risks, and others can counterbalance with items and strategies. A big part of that formula lies in the many ways you can customize your character. We spend a lot of time designing each character's unique mechanics and their custom skill trees. Our philosophy is making every type of playstyle viable so that everyone can have fun with how they play the game. Each character has a unique mechanic. Mel switches between stances which can ultimately boost defense or power. I personally like to make Mel the protector of the group, but I'm pretty much the only one at the studio who plays her that way. Most people play her as a glass cannon with Gustav's complementary skills. The characters can also equip hundreds of passive effects, which in our game are called Lumina. Every character has more than 20 unique skills in their skill tree and hundreds of passive effects they can gain through Lumina and weapons. So there are a ton of builds and playstyle to explore. Needless to say, we can't wait to see how you choose to play and what kinds of build you'll design that we probably never even imagined. Ωραίο, σαν δυτικό Final Fantasy φαίνεται. Our story is set in the French fantasy world, and I was really excited to design something unique. Every level has its own color and texture identity. For example, the Gestural Village is an early area in the game where players can enjoy a fun break. We wanted something that feels chaotic, grungy, and toy-like. It's basically a bazaar. Everything's disorganized, chaos everywhere, huts are unsafe, built without much thought. It's a place where anyone could fight you at any point, which is pretty much what the Gestrals are like. The Gestral Village is hidden inside the ancient sanctuary. The ideas here were forest, labyrinth, and sentinels. I designed it as a vibrant place, like an old graveyard of Gestrals, or forgotten wooden toys in a box, with two main colors, red and white. I wanted to make it feel cozy, hidden from danger, with traps and labyrinths in case enemies get in. Same process with the characters. Minoko came in a single concept. I thought of a monkey-like body, white fur, with a black and red flat mask. Ladies, could I? Ow! Definitely a Gestral. For Eske, we needed a cuddly companion to take us around the world. I thought instantly of a giant inflatable balloon and old Victorian pillows with many intricate motifs. We start with the core themes and ideas, and the visuals grow organically from there. From the very start of the project, there was one thing that we absolutely wanted to bring back from older JRPGs. A feature we really loved, but is very rare these days. A completely 3D and navigable world map. Yes, we've got a world map. And it was a real challenge to create, both artistically and technically. And it ended up a lot bigger than we expected. You'll definitely need Eske's help traveling around. Here we go! We're super happy with the result, though, as there's a lot of side paths and entire hidden levels. If you want to fight the toughest bosses of the game, you will have to explore. Good luck. We've poured our hearts and souls into this game for the past 4 years. That's why we're delighted to announce that Expedition 33 launches on April 24th on Xbox Series X and S and is available day one with Xbox Game Pass. You can already wish the game and follow us for more info. We are super excited to invite you into the world of Expedition 33. We are a small, passionate team, it's our debut game, and we can't wait for you to discover our story, our world, and our take on the turn-based genre. On behalf of everyone at Sunfall, thank you for joining us. Tomorrow comes. Demain viendra. Tomorrow comes. Demain viendra. Demain viendra. Tomorrow comes. Εγώ απορώ ρε παιδιά ότι
Να βλέπετε, Game Pass, Series, PC και PS5, 24 Απριλίου. Εγώ απορώ πώς γίνεται μια τέτοια μικρή ομάδα σε 4 χρόνια να βγάζει ένα τέτοιο παιχνίδι και να μην μπορούν κι άλλοι και ακόμα περισσότερο να μην μπορούμε εμείς στην Ελλάδα, ρε παιδί μου, να κάνουμε κάτι παρόμοιο. Γιατί ας πούμε δεν μπορούμε να μαζέψουμε στην Ελλάδα 10 άτομα να φτιάξουν κάτι τέτοιο. Hello, and welcome to Dallas, Texas, home of id Software, where more than 30 years ago, a small team of game developers helped define and set a course for first-person shooters. A lot has changed since then, but our team is as passionate as ever, and the most important values at the core of our games, innovation, craftsmanship, and performance, remain a priority for us to this day. And as you're about to see, those values are infused in every aspect of this latest installment in the legendary Doom franchise. It is an honor to work on this game, to carry on its tradition of creating all-out, groundbreaking levels of fun. So now, we're excited to share with you a look at our most ambitious game yet. This is Doom: The Dark Ages. That was so stupid I mouthed the words. Ήθελα να πω ότι πήρα το Doom Guy, που είναι του Ρομέρο το βιβλίο, ρε παιδί μου, βιογραφία τέλος πάντων. Το παιδιά φαίνεται γαμάτο, έχουν ξαναδεί βέβαια τρέιλερ και λίγο gameplay. In Doom: The Dark Ages, you will feel like the superweapon in the center of a medieval war against hell. Set in a cinematic sci-fi fantasy world full of locations to explore, powerful weapons to unlock, and enemies to conquer. This is a prequel to Doom 2016, and that's given us the opportunity to reimagine every aspect of this experience. So if you're new to the franchise, then Doom: The Dark Ages will be the perfect entry point into the series. And if you're a longtime fan, then you'll be proud to see, in a lot of ways, the feel of the game is really a return to form. So let's break it down, starting with the combat. In Doom Eternal, you felt like a fighter jet. In Doom: The Dark Ages, you'll be an iron tank. Heavy, strong, but still fast. A grounded combat system with an emphasis on power over the acrobatics of Doom Eternal. And a balance between enemy projectiles and player movement speed that makes strafing to aim viable again, just like in the classic Doom games. But it's not all about nostalgia. Innovation is the goal, always. And so for Doom: The Dark Ages, it's an all-new world with new tools and new mechanics to master. Let me introduce you to the Shield Saw. Block. Throw. Parry. Deflect. All from one input. It's contextual, tons of depth on a single button press. You know, we want every Doom game to stand on its own as a unique experience. So in 2016, we asked you to run and gun. In Doom Eternal, it was jump and shoot. And in Doom: The Dark Ages, you're gonna stand and fight. Η αλήθεια είναι το jump and shoot του Returnal δεν μου πολύ άρεσε. Αυτό φαίνεται λίγο πιο έτσι ελαφρώς πιο αργό θα έλεγα, δεν έχει αυτά τα άλματα, τα τέτοια που είχε το άλλο. But that's not all, because if you're gonna stand and fight, then you gotta have something to follow up that opening parry with. How about an iron flail? Or maybe an electrified gauntlet? Or even a Doom spiked mace? That's right, we have 3 melee options that are part of a melee system. All on one input, complete with combos and upgrades. And it's totally awesome. And you can finish off the demons now with an all-new, unsynced, completely in the player's control glory kill system. From any angle, in and out, as you see fit. And it feels amazing. You'll feel unstoppable, smashing your way through the horde with total freedom. And that seems like a ton, but that's just 2 inputs. We got one more really important button that we haven't talked about yet. The trigger. That's right, we've saved the best for last. Doom has and always will be all about the guns. And Dark Ages has some of the most ridiculously powerful weapons that we've ever created.
mean, ancient, brutal torture machines built to butcher, impale, and shred the minions of hell with. Only in Doom, that's the mission statement for the design of these never-before-seen, insanely fun-to-use tools of mayhem that only the Slayer has the power to wield. So let's take a look at some extended gameplay footage and see how these medieval mechanics synergize with the enemies and the environments to form the new combat loop for Doom the Dark Ages. Έτσι λίγο πιο βαρύ κιόλας. Under the hood, for the first time in an id game, we've made our combat more approachable and flexible than ever before, with a new difficulty system and sliders that will allow players to tune the speed and challenge of the game to whatever fits them best. You can slow things down or speed them up. It's a Doom for all Slayers. And the gameplay doesn't end with just the Slayer. We finally have for you, you've been waiting for 2 games now, to get in and pilot your very own 30-story Atlan, which is a mech. It's the size of a building, it's powerful, and you can beat giant Titan-sized demons to death with your gauntleted fists. And if that wasn't enough, we also have for you your very own fire-breathing, Gatling gun-toting cybernetic dragon. Neither of these are one-and-done features either. They have a full suite of abilities and even mini-bosses. The spectacle is epic, the power fantasy is unlike anything we've made it in, and the combat systems behind these features are deep and tons of fun. And as cool as all that is, we know that fans of single-player action games expect more than just great combat to pull them through the experience. So we're excited to share with you not just the gunplay, but the world of Doom the Dark Ages. Your hero's journey will take you to the far reaches of the Doom universe. Mysterious worlds from the Slayer's past, dark forests, dungeons, ancient hellscapes, battlefields, and worlds beyond. Αυτά τα κλασικά τα arena shooter, τα οποία okay, τα άπηξα, πέρασα καλά, αλλά δεν τρελαινόμουν ειδικά το δεύτερο ήταν λίγο πιο με τα άλματα από εδώ, από εκεί να είσαι μέσα στην αρένα λίγο δεν. There's always something new waiting to be discovered or destroyed. Now let's take a closer look at just one of the many missions you'll experience in Doom the Dark Ages. In this level, you will meet the enemy at the gates and save a city from certain destruction. Explore the medieval battlefield outside the castle walls, seeking out targets and enemy formations along the way to engage with as you see fit, with any gun you choose. Explore what is the largest play space ever in a Doom game, discovering secret caves and dungeon-like mines in search of vital resources. You control the pace of the game, where you go, who you fight, and the objectives you pursue. It's a Doom sandbox full of war and riches. Once you've broken the enemy assault, head back to the main gates, because the battle isn't over yet. And the soundtrack to your epic adventures will be composed by the award-winning team at Finishing Move,
providing you with a metal soundscape that's loaded with guitars, medieval vibes, and pure adrenaline. You'll feel like you're expanding the legend of the Slayer with every mission you complete. And speaking of that legend, the story of Doom the Dark Ages, like everything else in the game, is big. It's a summer blockbuster event with everything on the line, and you are the star of the show. Your power is coveted by your enemies and withheld from your allies. With the Slayer imprisoned at the start of our story, the balance of power between good and evil is shifting, and time is running out. It's a new story and the perfect entry point for new players. It's easier to access now as we've taken the narrative out of the codex and into the cutscenes, featuring new characters, old allies, and powerful new villains. And for returning players, it leads directly into the Doom 2016 Slayer's Testaments. It's an action story worthy of the Slayer's legend. We've got 10 years of making modern Doom games together, and we've done better with every game we've made. The hope with all this, the goal, is to give players an experience that's as fun to play as it was to make, and make something that's good enough to become the best game id has ever made. But that is for you to decide. When Doom the Dark Ages releases... Δεν έχει βγει για Μάιο. 15 Μάιο, μπράβο. Εντάξει, multi-platform επίσης το ξέραμε, έτσι, Day One στο τέτοιο. Και στο PS5. Μια χαρά. Μέχρι τώρα ωραία παιχνιδάκια δείξανε, παιδιά, έτσι. Πολύ καλό. Για να δούμε τι άλλο έχει. Όχι. You will feel like the superweapon in the center of a medieval war against hell. All of Azel's powers are designed around textile crafting and spinning wheels. The combat system is built around chaining attacks and unraveling enemies. Our reactive turn-based system adds real-time reaction, which gives combat greater intensity and dynamism. 忍具やシリーズおなじみの体術など忍者アクションを駆使して乗り越えていくことになります。皆様に進化した忍者ガイデンを触っていただける日を楽しみにしています。Να, τελείωσε. Κόπηκε ο ήχος. Λογικά τελείωσε. Νόμιζα ότι θα έχει και τίποτα άλλο. Ξέρεις, τίποτα, κανένα one more thing, καμιά έκπληξη, κάτι. Αλλά δεν βλέπω κάτι. Μάλιστα, μάλιστα. Για να γυρίσω στο... Μάλιστα. Παιδιά, ωραίο. Εμένα μου άρεσε το event. Μια χαρά. Νομίζω ότι... Ναι, τα FF δεν είπανε. Νομίζω ότι θα λέγανε, είχαν πει κάτι για ανακοίνωση το FF16. Ότι θα είμαι στο Xbox και μάλιστα ήταν σχετικά ψιλοσιγουράκι νομίζω. Κάτι είχε πει και ο voice actor και αυτά. Δεν βλέπω κάτι πάντως. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω, όχι τίμιο, πολύ καλό το event. Μια χαρά. Doom the Dark Ages 15 Μαΐου. Φοβερό φαίνεται. 8 Απριλίου South of Midnight. Αρκετά ενδιαφέρον το παιχνίδι. 24 Απριλίου το Expedition 33 που προσωπικά μου αρέσει πολύ. Και το φθινόπωρο Ninja Gaiden 4 το οποίο δείχνει επίσης πολύ καλό. Και Shadow Drop Ninja Gaiden 2 Black διαθέσιμο σήμερα. Από ό,τι κατάλαβα δεν πρέπει να είναι διαθέσιμο, τουλάχιστον για την ώρα, στο PS5. Παρ' όλα αυτά δεν είδαμε Final Fantasy που λέγανε 16-7 Rebirth κάτι. Ούτε το Oblivion είδαμε που λένε ότι και αυτό είναι σε remake, το κάνουνε.
ούτε κάτι σε Forza. Οκ, μπορεί να το πήραν κάτι πίσω, μπορεί να δουν κάτι μετά. Μάλιστα. Αυτά. Πώς σας φάνηκε, πείτε. Νομίζω ότι ήταν πολύ τίμιο. Όπως, Άλεξ, μπράβο. 5 παιχνίδια, 4 ημερομηνίες και μία στο περίπου ημερομηνία. Μπράβο στο Xbox. Ένα παιχνίδι άξιζε και αυτό είναι multiplatform Ninja Gaiden. Εντάξει, νομίζω ότι είναι υπερβολή αυτό που λες. Αλλά ναι, κοίτα, θεωρώ και το South of Midnight αργά ή γρήγορα θα βγει και αυτό στο PS5. Οπότε μιλάμε στην ουσία για multiplatform κυκλοφορίες. Το οποίο είναι και λογικό έτσι, όπως είπαμε. Δηλαδή, Microsoft προς τα εκεί κινείται και όπως βλέπουμε ήδη δηλαδή με το που έπεφτε η καρτέλα, οι τίτλοι τέλους να το πω, κάποτε δεν το αναφέρανε και περιμένανε μία και 2 μέρες για να βγουν οι ανακοινώσεις στα δελτία τύπου και τα trailers στα υπόλοιπα κανάλια. Πλέον στην καρτέλα, στην τίτλους τέλους, κατευθείαν σου λέει PC, Xbox, Game Pass και PS5. Τα αντιμερομηνία. Το λένε κατευθείαν και νομίζω ότι είναι το καλύτερο που πρέπει να κάνουν παρά αυτό το κρυφτούλι που γινόταν πριν. Έτσι κι αλλιώς αυτοί τα βγάζουν, αυτοί τα μαζεύουν. Ό,τι να μαζεύουν. Καλό, καλό. Εντάξει, όχι βάρε τώρα, παιδιά, υπερβολή. Καλό. Καλό έως πολύ καλό θα πω εγώ. Μια χαρά. Μικρό, βέβαια, δηλαδή ήταν λίγο πάνω από 45 λεπτά. Κάπου εκεί, 50 βαριά. Τα 4 παιχνιδάκια. Μια χαρά. 4 παιχνιδάκια. Το ένα από αυτά ήταν έκλειστο, το Ninja Gaiden 4 και ένα Shadow Drop. Εντάξει, οκ. Μια χαρά για αρχή της χρονιάς. Αν έκανε κάτι αντίστοιχο, φανταστείτε η Sony και έλεγε 4 δικά της παιχνίδια. Έτσι, first party. Εντάξει, εδώ ήταν τα 3 τα 4 first party, αλλά έστω. Βασικά και το Ninja Gaiden publishing είναι. Αλλά τέλος πάντων, οκ, καταλάβετε τι θέλω να πω. Αν έβγαινε η Sony και έλεγε πάρτε για φέτος 2 δικά μου, ένα third party αποκλειστικό και κάτι άλλο, ξέρω εγώ, θα ήμασταν ευχαριστημένοι. Μια χαρά. Σε ούτε μια ώρα event. Και μετά το καλοκαίρι, άνοιξε, έκανε για το επόμενο εξάμηνο κάτι άλλο αντίστοιχο. Εντάξει, νομίζω ότι θα ήμασταν κυριλέ. Για να δω. Το Expedition 33 θα φύγει Day 1. Special Ελλάδα. Ναι, δεν είδα για Special. Καμία έκπληξη με δυνατό παιχνίδι. Εντάξει, το Doom ας πούμε δεν είναι δυνατό. Από μόνο του. Τα υπόλοιπα. Αυτό που η Sony έχει κονσόλα αλλά δεν έχει games και η Microsoft έχει games αλλά δεν έχει κονσόλα. Καλά βγαίνει μέχρι τώρα. Αυτό όντως είναι αυτό που έλεγα στην αρχή ότι πώς γίνεται, ξέρω εγώ, ενώ βλέπουμε να κάνει πόσα λάθη η Sony, η Microsoft, παιδί μου, και εκείνη ας πούμε να μην μπορεί να σηκώσει κεφάλι. Αλλά βέβαια ότι σαν publisher τώρα, βέβαια έχει αγοράσει τη μισή βιομηχανία, ότι αρχίζει να σηκώνει κεφάλι. Αλλά βέβαια πλέον μιλάμε για multiplatform. Το South of Midnight είναι αποκλειστικό στο Xbox, ναι. Γι' αυτό λέω ότι αυτό πιθανότητα βέβαια αν έρθουν όλα τα υπόλοιπα, να δούμε και αυτό κάποια στιγμή να είναι time exclusive και να έρθει και στις υπόλοιπες κονσόλες. Δηλαδή είναι τα παιχνίδια τα οποία αν τα αποκρατήσει αποκλειστικό, δεν είναι ότι θα πουλήσουν τα τρελά, ούτε ότι θα σου πουλήσουν την κονσόλα. Γι' αυτό θεωρώ ότι κάποια στιγμή αργά ή γρήγορα θα γίνει multiplatform και αυτό. Ναι, τι έλεγε. Έχει δείξει μόνο για αλφα εξάμηνο. Εντάξει, το Ninja Gaiden είναι για φθινόπωρο που έδειξε. Αλλά ναι, στην ουσία μας έδειξε μέχρι και μέσα Απριλίου. Μέσα Μαΐου, μάλλον. Μάλλον θα δούμε τώρα, υποτίθεται και καλά ότι και State of Play το Φεβρουάριο. Τώρα τι θα δείξουν το State of Play. Θα δείξουν indies, θα δείξουν third parties μόνο. Θα έχουν και τίποτα δικό τους. Δεν ξέρω, αλλά κανονικά πρέπει κάτι να κάνουν να ανέβουν γιατί έχουν πέσει πολύ. Βέβαια, ποτέ δεν ξεγράφουμε τη Sony, ό,τι και να λέμε. Όσο και αν την κρίνουμε και την κατακρίνουμε. Συνήθως πάντα έχει και κάτι στο μανίκι της, αλλά θα δούμε. Αν δεν τα δούμε, είναι μονάχα θεωρία. Κάτσε να δω λίγο μήπως βγήκε τίποτα σε κανένα Twitter, κάτι. Ναι, δεν βλέπω κάτι. Μπήκα να δω μήπως τίποτα, ξέρετε, καμιά φορά βγαίνουν τίποτα δεύτερες ανακοινώσεις μικρές και τέτοια, αλλά δεν βλέπω κάτι.
Μάλιστα. Αυτά, παιδιά. Για να δω τα σχόλια. Παιδες, όσοι παραπονιέστε λέγεται τα παιχνίδια της γενιάς, παίξτε τίποτα παλιό. Εγώ έκανα το κακό και άρχισα το Yakuza κόλλημα. Το Ghost θα προωθήσει πολύ. Sony προφανώς. Έτσι θα προωθήσει το Ghost, γιατί είναι σίγουρα ένα από τα αποκλειστικά που θα έχει φέτος. Και σίγουρα, ρε παιδί μου, εντάξει, θα δούμε και κάτι άλλο. Έχει βέβαια πάλι και κάποια live service παιχνίδια για φέτος. Το Marathon που είπαμε ή το Fair Games νομίζω είναι και εκείνο για το 25. Αλλά αυτά τώρα ξέρετε τι μπορεί να είναι. Μάλιστα. Αυτά, παιδιά. Ωραίο το show από το Xbox. Ωραία παιχνίδια δείξανε. Προσωπικά εμένα μου άρεσε. Θα τα πούμε περισσότερο και την Κυριακή και με τα παιδιά που θα είμαστε μαζί στην εκπομπή. Έχω να μιλήσουμε previews από το Xbox, από το Assassin's Creed Shadows, ό,τι είδαμε στο Xbox μέχρι και υποψηφιότητες για Oscar και τα λοιπά έχουμε να πούμε. Αυτά. Τα φιλιά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σε αυτό το live έτσι και τελευταία στιγμή που ανοίξαμε. Και τα λέμε. Τώρα από εδώ βλέπω τα σχόλια στα παιδιά που λέτε για παιχνίδια, για remakes, για καινούργια κτλ. Από Sony. Τι να πω, εδώ θα είμαστε να τα δούμε. Μακάρι. Αυτά. Τα φιλιά μου. Τσάου τσάου.